Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, иараамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап, иахьа ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Тамшьтәи адесант аӡхыҵра амш. Иахьа иҵит 24 шықәса. Аҟәа ақалақь амш. Ари аныҳәа ҳаҳҭнықалақь аҿы инарҭбаан ишазгәаҭаз. Ижәытәу Аҟәа, шәылаԥш иҵамшәо ақалақь асахьақәа. Акоммуналтә усбарҭа аԥсҭазаараҟнытә мышкы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Иахьа иҵит 24 шықәса Аџьынџьтәылатә еибашьраан Тамшь адесант ӡхыҵижьҭеи. Есышықәса ари амш аҽны абаҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит аветеранцәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра, аҿар. Сынтәа арахь дымҩахыҵит атәыла ахада. 2017-19 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, Гәдоуҭа араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иазоужьхоит миллиардки 40 миллион мааҭ аԥареи. Араион ас еиԥш мҽхакы ҭбаала ацхыраара азыҟаҵоуп раԥхьаӡа акәны. Абри атәы иҳәеит ҳазну амчыбжьаз Гәдоуҭа аилацәажәара мҩаԥызгаз аԥыза-министр Беслан Барцыц. Апрограмма ишарбо ала, раион-раионцыԥхьаӡа ахадацәа раԥхьаӡа иргылан иалархәны ишьақәҳарӷәӷәеит имҩаԥгатәу аусқәа. Иааркьаҿны ишәасҳәар сҭахуп, абри сынтәатәи ишьақәырӷәӷәо аинвестпрограмма 17-тәи 19-тәи ашықәс инамаданы, сынтәатәи ашықәс налаҵаны Гәдоуҭа араион иазоужьхоит миллиардк рҟынӡа аԥара. Аиаша шәасҳәоит, ас аҩаӡара ҳаракны аԥара азоужьра раионк азыҳәан иҟамлацызт, аха иҟаз аҭагылазаашьа ҳнахәаԥшны, избанзар ҵыԥх ихыркәшаз аинвестпрограмма аганахьала Гәдоуҭа араион аганахь иазоужьыз 30 миллион рҟынӡоуп иахьыҟаз аҩаӡара. Миллиардки 40 миллион мааҭ рҟынтәи амҩақәа ирзоужьхоит 137 миллион, ашьаҟақәа 20 миллион. Афон ҿыцтәи ахәыҷбаҳча 136 миллион. Лыхнытәи абжьаратә школ 136 миллион. Гәдоуҭатәи абжьаратә школ 87 миллион мааҭ. Аӡымҩангагақәа ирыхҭынҵахоит 371 миллион. Аканализациа 152 миллион. Рашәара 26 рзы ателеканал Абаза ТВ иахыҵит 10 шықәса. Ари аамҭа кьаҿзаргьы 10 шықәса ирылагӡаны аканал знысыз амҩа мариам. Инагӡоу хра злоу аусқәагьы маҷым. Ари аамҭа иалагӡаны Аԥсны аҭоурых, Аԥсны имҩаԥысуаз аполитикатә, культуратә, аспорт, еиуеиԥшым аԥсҭазаараҿы ахҭысқәа рзы аҭоурыхтә хҭысқәа ааныжьуп, авидеоанҵамҭа, еиуеиԥшым асиужетқәа, еиуеиԥшым адокументалтә фильмқәа, аицәажәарақәа. Абри амацара иҭыху архив аҿы еизгоу аматериал ахәшьара уҭозар, абри амацара азин снаҭоит, аҳәара ари ҭынхоуп. Ҳазну амчыбжь азы афырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» апарк аҟны иԥсыбаҩ анышә иамардеит Аԥсны афырхаҵа Дмитри Чепинец. Иара арратә дҵа анагӡараан дҭахеит Кәыдырҭа, 1993 шықәса рашәарамзазы. Убри аахыс иԥсыжырҭа аӡәгьы издырӡомызт. Дима дрылахәын аоперациақәа Мыркәыла имҩаԥгаз. Дима дрылахәын Ԥақәашь, Баслахә акопқәа иҭатәаз Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа, Гәыԥаа, Баслахәаа ҭаха зрымҭоз, убра ицаны аблиндаж иҭалан, иҭаз зегь напышьашәала, ҳәызбала рыбџьар рхыхны убыс иаахьан. Кәыдрытәи аиҩхаа иахьаҵанакуа 49-тәи акилометраҿы ареспубликатә мҩаду шьақәыргылоуп. Аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны ргылара» апресс-маҵзура излаанацҳауала, мызкы инеиҳаны Аԥсны ҟәарахьчара аспециалистцәа аремонттә усурақәа мҩаԥыргон ари аҭыԥ аҿы. Урыстәылатәи азауадқәа иҭрыжьуа ақыҭанхамҩаҿы рхы иадырхәо амыругақәеи атехникақәеи рӡыргара мҩаԥган аминистрцәа реилазаараҿ. Афорум иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭра ахаҭарнакцәа, Аԥсны аҳәынҭқарра аусбарҭақәеи ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи рхаҭарнакцәеи, Урыстәылеи Аԥсни русҭкылаҩцәа. Ҳазну амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанытәиу ажәбатәи аизара ду. Уаҟа ирылацәажәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны ишьақәгылаз аполитикатә, аекономикатә, акриминогентә ҭагылазаашьақәа. Уи аизара алкаақәа рыхҳәаа ҟаҵо атәыла ахада ипресс-маҵзура иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп, ауаажәларратә политикатә ҭышәынтәаларазы аиқәшаҳаҭра ари еибгоу политикатә актуп. Убри аҟнытә аҳәынҭқарра ахада аоппозициахь ааԥхьара ҟаиҵоит аиқәшаҳаҭра алахәылацәа џьоукы иргәаԥхо мацара акәымкәа, урҭ апунктқәа зегь ҭакԥхықәрала инарыгӡаларц. Аҟәа, ҳтәыла аҳҭнықалақь шәҳәап џьоукы. Хазы игоу адунеи рҳәап ари ақалақь зыԥсалоу даҽа шьоукы. Зҭоурых ду, зԥеиԥш еиҳагьы еиҳау ақалақь амш азгәарҭон иацы. Ҳҭыхратә гәыԥ аныҳәа иалахәын. Аҟәа ақалақь амш аҳҭнықалақь ауааԥсыра иазгәарҭоижьҭеи ҩышықәса роуп иҵуа. Сынтәа аныҳәатә программа акырӡа иԥсахын, иалагылан еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа, иара убасгьы ахәыҷқәа зырлахҿыху аусмҩаԥгатәқәа. Аныҳәатә программа ахацыркын амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы ицәыргақәҵан Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа рнапкымҭақәа, иара убасгьы еиуеиԥшым асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәа. Ахәыҷқәа ракәзар, ирыман алшара дара ишырзыманшәало адәы иқәтәан асахьаҭыхраз. Ҳәарада, дара уи ргәы иаамыхәар залшомызт. Сара зегьы исгәаԥхеит, сара сҭыхуан, абокс сыхәмарырц сҭахын, аха апаспорт иаазымгаӡеит. Апарк аҿы программак анымҩаԥысуаз аамҭазы аҳәынҭқарратә драматә театр ашҭаҿы аспорт еицлабрақәа рымҽхак дырҭбаауан. Араҟа рхы аадырԥшыр рылшон аспорт абзиабаҩцәа реиԥш аԥышәа ду змоу аспортсменцәагьы. Сынтәа раԥхьаӡа акәны аныҳәа рхы аладырхәит Ростовынтәи аспортсменцәа. Аицлабра иахәаԥшуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәан. Иахьа даараӡа ҳгәалаҟазаара бзиоуп, даара иаҳгәаԥхоит ахәыҷқәа имҩаԥырго аицлабрақәагьы даара ибзиоуп. Еиҳарак краамҭа абарҭ иҩызцәа аицлабрақәа мҩаԥыргаргьы цәгьамызт. Аԥсны ҳнақалақь аҿы акәым, егьырҭ ақалақьқәа рҿынгьы иҟалар цәгьамызт. Ақьафурҭа «Белый парус» инаркны акаҳуажәырҭа «Брехаловка» аҟынӡа ашашкеи ашахматқәеи, астолтә қьаҭымпыли рзы иаарту атурнирқәа гәаҳәара змоу зегьы рхы аладырхәыр рылшон. Иара убасгьы Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи рзы еиҿкаан «Конифан 2016» захьӡу афотоцәыргақәҵа. Ахәыҷқәа рыччабжь, аиҳабацәа ргәалаҟазаара бзиа, ҳәарада, иузгәамҭар залшомызт. Дара ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу алахҿыхратә программақәа лассы-лассы еиҳарак ахәыҷқәа рзы имҩаԥгалатәуп. Агәалаҟазара бзиоуп, ақалақь амш, ахәыҷқәа гәырӷьаҵәа, ара иахьа ҳара ҳашкол хәыҷқәа алахәуп, уи азыҳәаноуп ҳархылаԥшырц ҳзыҟоу. Иазгәасҭар сҭахуп, аҭаацәагьы ахәыҷқәагьы аԥсшьара шрымазгьы, арҵаҩцәагьы иазҿлымҳан иааит ақыҭара аҟынтәи рхәыҷқәа ааганы ирывагылан абас иахьа абри аныҳәа. Даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Имҩаԥгалатәуп ахәыҷқәа рзыҳәан зегьы аинтерес зҵоу, уажәтәи аамҭа азыҳәан ахәыҷқәа бзиа ирбо дурбалар иаҳа аинтерес ркуеит. Иҭабуп даараӡа агород абри аҩыза ахьыҟарҵаз администрациа. Есымшагьы ҳаалоит ҳара ҳхәыҷқәа ҳаманы. Аныҳәатә программа еиҿыркааит Аҟәа ақалақь ахадареи акультура аусбарҭеи аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилаки. Аилак аусзуҩцәа ражәақәа рыла, агәалаҟазаара бзиа узҭаша аныҳәатә программа сынтәа акырӡа ирҭбаан. Сынтәа маҷк иҳаԥсахит аформат, избанзар абри агәалаҟазаара ақалақь амш аҽны иубазароуп зехьынџьара. Амҳаџьыраа рыԥшаҳәа, ари ҳаҳҭнықалақь асасцәа, ҳақалақь уаа зегьы бзиа еицырдыруа ҭыԥуп, убри азын абри аҭыԥ алаҳхит актәи ахәҭа азыҳәан. Сгәы иаанагоит гәахәарала ирыдыркылоит ҳәа, избанзар иубоит ахәыҷқәа рыччабжьы, ауаа аныҳәа есымша гәахәала ирыдыркылоит. Апрограмма хыркәшан Аҟәа ақалақь ахадара еиҿнакааз аихамҩатә станциа Гәыма аҟны Урыстәылантәи иааго алазертә шоу, иара убасгьы аныҳәатә концерти рыла. Сариа Смырԥҳа, Саида Гәхаа, ҷыдала алкаақәа рзы. Аҟәа ажәытәи аҿатәи, ауадаҩрақәеи ақәҿиарақәеи, ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьеи ҳаԥхьаҟатәи аԥеиԥши, насгьы ақалақь аҿиаразы зегь раасҭа ихадоу дрылацәажәеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Зегь реиҳа аусураҿы ихадоу, сгәаанагарала, иқәынхо ауааԥсыра рзыҳәан аҭагылазаашьа еиӷьтәра, абра анхара ауаҩы изыҳәан ибзианы, иманшәаланы аҟаҵара. Ашколқәагьы бзиазароуп, ахәыҷбаҳчақәагьы бзиазароуп, ауаҩы имазароуп аҭыԥ ихәыҷқәа ахьишьҭыша, иманшәаланы, иара изын ихьаамзароуп убра ахәыҷы ишԥеизныҟәо ҳәа, иахьнеиго аҭыԥ маншәаланы аҟаҵара, арҵаҩцәа бзиазароуп, Уи адагьы аҩны данааилак аекран аҿы аӡы ааиуазароуп, имҩақәа ҟаҵазароуп, абас зегь рыла еиқәшәазароуп, алашара ркызароуп. Абарҭ зегьы еидҳәалоуп. Акы иаҳа ахылаԥшра аҭатәуп ҳәа аҳәара уадаҩуп. Ақалақь аҿы зегьы ибзиаӡаны иҟоуп ҳәа аҳәара ҟалаӡом, аха зегьы акоуп иуҳәаргьы алшаӡом, ақалақь ақәынхара маншәалаӡам ҳәа. Иашоуп, ҳамҩақәагь ҟаҵалатәуп, есышықәса ҳаҿуп аҟаҵара. Сынтәагьы уажәы аԥыза-министри апрезиденти ҳаицәажәеит, дара ақалақь иалсны ицоит. Дара рахь иаҵанакуа амҩақәа, иаҳҳәап, Арӡынба имҩа, Ешба амҩа, Кәадратәи амҩа, Лакоба амҩа, агәра сдыргеит сынтәа, убри имҩа хадақәоуп иара ақалақь азыҳәангьы, ишыҟарҵо агәра сдыргеит. Уи ашьҭахьгьы есыҽны ҳусуцәа, ҳара ақалақь иалшо, абиуџьет иалшо ала, ҳаргьы ҳаҿуп аҟаҵара уи аус, ақалақь мҩақәа, иара игәашәҭахьеит, нас, аџьармыкьа инаркны арахь ақалақь ахь аара ҳаҿуп, иара аџьармыкьахьынтә иаауа амҩа мацара акәымкәа, иахагылоу амҩақәагьы иахьынӡаҳалшо есышықәса иацҵо ҳаауеит. Есышықәса 5-6 километр амҩақәа иара нас ажрақәа рыҟаҵарагьы алауҵозар, убранӡа есышықәса иҟаҳҵоит. Аха ақалақь аҿы 135 километр амҩа ыҟоуп. Уи ус имариаӡам, ақалақь иара ахала, иара амчала уи иазыҟаҵаӡом, избан, уи аҟынтәи зегь ҳаицхыраароуп. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа Аҟәа ақалақь аҿы акоммуналтә усбарҭа иаҵанакуа аҟәшақәа зегьы аус руеит. Ақалақь ахаҿра цқьаны иаанхарц азы иҟаҵатәу маҷым. Ашьыжь асааҭ 5 рынахыс аусурақәа ирылагоит. Аӡыршьҭрақәа ррыцқьара, аӡымҩангагақәа рыҟаҵара, аҵлақәа реилыхра, апаркқәа рырхра, агәам ақәгара уҳәа ирацәоуп акоммуналтә усбарҭа анапы иану. Аусураҿы иҟазаргьы ауадаҩрақәа, ақалақь анапхгара рыцхыраарала иахьынӡалшо урҭ рыӡбоит. Структуры коммунального управления, каждый имеет свои обязанности, естественно. Спецавтохозяйство, естественно, начинает убирать с раннего утра, с 6 утра и до позднего вечера они убирают, подметают город, вывозят бытовой мусор с города. Также и другие организации имеют свои, как бы, своё время работы, но помимо того времени, которое утверждено правилами, при возникновении каких-то чрезвычайных ситуаций, каких-то утечек водопроводных сетей, наводнений и так далее, конечно же, структуры, которым подведомственны данные коммуникации, они работают круглосуточно, в круглосуточном режиме до устранения неполадок. Аԥхын аамҭазы ҳаҳҭнықалақь иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Ақалақь ахаҿра еснагь ицқьазароуп. Уи азы акоммуналтә усбарҭа иаҵанакуа аҟәшақәа зегьы ирылшо зегь ҟарҵоит ҳәа ҳазгәеиҭоит Дмитри Аҳәба. В течение года проводятся и работы капитального характера. Вот сейчас у нас планируется работы по водопроводной сети. Будем по заданию главы администрации Адгура Федоровича Харазия будем проводить новый водопровод, замену водопровода, проходящего вдоль железнодорожного полотна от улицы Имама Шамиля до улицы Джонова. Также составлена документация, отправлена на экспертизу на проведение капитальных работ участка канализационной сети по улице Иналыпа, который тоже улучшит работу в данном месте. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз, ҳақалақь аҩныҵҟа акырџьара рыцқьарақәа мҩаԥыргон, уи адагьы Лакоба имҩаду аҿы аӡымҩангагақәа рыԥсахра иаҿын. Арутиун Авџьан 40 шықәса ҵуеит аӡыканал аҿы аус иуеижьҭеи, уи аамҭа иалагӡаны иара иусураҿы инапы иҵигахьоу маҷым. Уус гәыкала уаназнеиуа, аҩны аанхара уҭаххаӡом, иҳәоит иара. Ҳус хьанҭазаргьы, ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы аҭакԥхықәра зду ҳара ҳауп ҳәа ҳазгәеиҭоит Арутиун. Столько лет работать, это вторая семья уже получается. Уже, знаешь, душа, если захочу, даже пенсию получаю. Факт, что мне должен отдыхать, но не могу. Вот пошёл это отпуск, с отпуска второй день уже душа опять тянет вода. Это вторая семья. Пока здоров, жив, буду работать. Да? Водоканал никогда лёгкий не был, всегда трудности есть. Без трудностей не бывает. Есть трудности. Ну, что делать? Раз столько лет работаю, уже для меня это трудности уже не так волнует. Ҳәарада, еиуеиԥшым аусурақәа рымҩаԥгаразы техникала еиқәшәазароуп, зус иазҟазоу ауаа рымазароуп. Урҭ зегьы ианеишьашәало ауп аус алыҵшәагьы аныҟало. Еснагь есымша амш цәгьоуп ҳәа аӡәгьы агараж ааны даангылаӡом. Ицоит, иҟарҵоит, ирылшо ҟарҵоит, абри зны-зынла даже ибааӡаӡаны инҭало ыҟоуп абри агараж. Иугоз абри аибашьра аамышьҭахь иаахижьҭеи атехника усҟан иҳамаз ҩба-хԥа машьына ҳаман, атрактор белорусқәа есуажәы иԥхасҭахо, ибжьысуа аремонтқәа ҳгәы ԥырҵәахьан. Уажәы ҳацәгьаӡым, атехника ауп, амашьынақәа ауп, асамосвал ауп, аекскаватор ҿыц абри жәбоит иҟоуп. Ну, иаҭаху макьана ишԥарацәам, ирацәоуп, конечно, макьана иаҳҭахқәоу. Иааидкылан акоммуналтә усбарҭахь иаҵанакуеит аҟәшақәа фба. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аремонттә ргыларатә усбарҭагьы. Дара Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа иҟоу аӡыршьҭрақәа рыцқьаны аҵеиџьқәа ҭадыргылоит. Объёмы большие, мы физически просто как бы чуть-чуть, может, не успеваем, не можем всё охватить сразу, ну а так, в принципе, у нас мобильно всё есть для того, чтобы вот полноценную бригаду выехать и сделать там любую работу, что касается водопровода или канализации. Бывает, и на выходные выходим, когда есть такая необходимость. Иахьеилдырго акәӡам иахьыцқьоу, агәам ахькармыжьуа ауп, аҳәоит ажәаԥҟа. Аиашазы, агәамсам иахьахәҭоу аҭыԥаҿ иаанҳажьыр, иахьабалак икамыжькәа, ақалақь ахаҿра ианыруеит. Уимоу, акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәагьы рус арманшәалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Игәашәҭахьазар, ԥшак анаслак, сык аума, ӡык хыҵма, дара уахгьы-ҽынгьы аус руеит, иҟоуп амшқәа, ҩымш-хымш имыцәаӡакәа аус анруа. Егьыс абжьааԥынгьы дара, ишысҳәаз еиԥш, ақалақь аҿы иҟоу иара акоммуникациақәа зегьы баахьеит. Зегь-зегь ԥсахтәуп. Уи миллиардла аԥара аҭахуп. Иара аԥара ахьыҟам азыҳәан дара рџьабаа иаҳа иацлоит. Дара есыҽны, уа иаҳҳәап, уажәы атрубақәа зыԥсахуа ҩ-службак ыҟоуп. Рҩыџьагьы хәба-фба џьара есыҽны аус руеит. Хәба-фба зыда ԥсыхәа амам аусқәа. Избанзар, иахьа абри ианыҟауҵалак, ана иацәцоит, уа ианыҟауҵалак, 10 метрак инаскьаны иацәцоит, избанзар, атрубақәа зегьы баахьеит. Аха дара аҽԥныҳәа ируҭо ҳәа егьыҟаӡам. Дара ирылшо еиҳангьы аус руеит. Сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, идуӡӡаны рџьабаа азыҳәан. 800 километрак аӡы мацара ыҟоуп аҩныҟа инеиуа аӡы аламӡакәа. Абри ақалақь иалсны ицо ихадоу аӡқәа. Убырҭгьы рызегьы раамҭа цахьеит, Имама Шамилеи Џьонуа рыбжьара. Абри 300 метра 20 ҭыԥ иреиҳауп аӡы ахьацәцо. Абыржәы ақьаадқәа реиқәыршәара ҳаҿуп, иахьа-уаҵәы ҳалагоит уа аҟаҵара. Иара убра азааигәара, Инал-иԥа имҩаҿы, убрагьы ҩ-кварталк канализациа зынӡа аус ауӡом. Убригьы ақьаадқәа реиқәыршәара ҳаҿуп, сынтәа убригьы ҟаҳҵароуп. Ҳара ҳазегьы ҳазхәыцлароуп, аиҳабырагьы, аиҵбырагьы зегьы ақалақь иҵегь ацхыраара аҭахуп, иара ахала иалшаӡом абарҭ зегьы рырҽеира. Абраҟа адгылара ҳарҭар ҳҭахуп ақалақь ауааԥсырагьы. Еиҳа азакәан иазааигәазар, рҭакԥхықәратә рдыруазар цәгьамызт, иҳәоит Адгәыр Ҳаразиа. 16 процент роуп ашәахтәқәа зшәауа. Убри адунеи аҿы иҟаӡам ҳәынҭқаррак абри акоммуналтә усуҩцәа абиуџьет аҟынтә аԥара роуа. Ҳа ҳҿынтә 95 процент абиуџьет аҟынтәи ауп дара шныҟәаҳго. 5 процентк ауп ашәахтәқәа иҟарҵо. 16 процент роуп иара изшәо, ашәахтәқәа зегьы зшәо. Убри ичымазара дууп, ауаа еилыркаауазароуп, аҩны дзыҩноу иакәшмыш иара апроблема иамоу зегьы иара ишихәҭоу. Уи азы иҟоуп иара ақәҵара, азакәан ыҟоуп, азакәангьы убас аҳәоит, иара иҩноу ахәқәа зегьы шәароуп, иара игәам ақәгароума, илашароума, аӡы ахьиоуоума, аӡы ацарҭа иахьцоума, абри зегьы иара ишәалароуп. Уи Аԥсны иаҳхәыцыз акәӡам, адунеи зегьы убас иоуп. Аха Аԥсны ада аӡәы џьаргьы иҟаӡам аҳәынҭқар ишәо. Убри хәыҷы-хәыҷла ҳа ҳазнеироуп, ауаа рыхшыҩ аҟынӡа инаргатәуп. Ари шьоукы-шьоукы инроуҳәо, аулафахәы иҳамоу маҷуп рҳәоит. Аха деилыркаар сҭахуп абырҭ шеидҳәалоу. Ашәахтә уамашәар алафахәы узоуӡом. Иабантәааигоу аҳәынҭқарра? Ашәахтәқәа рҟынтәами иахьынтәааигоу? Аналогқәа ауаа иршәуа аҟынтәами? Абри заҟа ихурҭәаауа убриаҟара иара аулафахәы иоуагьы ҳаизҳауан. Ижәдыруама шәара Аҟәа сара сеиԥш ҳәа рҳәалоит лассы-лассы ари ақалақь аҿы ииз аҭыԥантәи анхацәа. Иарбану дара зыӡбахә рымоу? Ҳакәша-мыкәша ҳалаԥш зыргәырӷьо аханқәа рхыԥхьаӡара иацлозаргьы, иҟоуп ақалақь даҽа ганкгьы. Ицәыргам Аҟәа ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Аҟәа атәқәа ԥшӡоуп, угәы иахәаратәы ицқьоуп. Араҟа имҩасуа ауаа рхыԥхьаӡара есымша ирацәоуп, ажәакала, еилашуеит аԥсҭазаара. Аха иҟоуп ҳаиҳараҩык ҳзы идырым Аҟәа. Аҟәа ҳалаԥш зышьцылахьоу акы акәӡам, ииашами? Шәышықәса ахыҵуеит. Аҩны уажәшьҭаҵәҟьа ишалымшо успециалистымзаргьы еилукааратәы иҟоуп. Усгьы убарҭоуп. 80 шықәса ари аҩнаҿы инхо Валентина Непочатова дзыҩноу ауадақәа рҿы адашьма акырџьара иҭабгахьеит. Аҭӡамцқәа иҭуаны еимыттоит, аха сахьцо сымам лҳәоит. Аидгылара 18 аҭыӡ ҭыԥ аҿы игылоу ари аҩны ахылаԥшра анаҭоит аҩбатәи анхарҭатә усбарҭа. Уи аиҳабы Алик Багателиа иҟоу аҭагылазаашьа еиликаарц арахь лассы-лассы дымҩахыҵлоит, ма ҭелла рыҽрымеидоит анхацәа. Ааигәа араҟа амцакра ҟалахьан, рхы ацәырыхьчеит ирулак. Анаҩс афымца мҩангагақәа зегь ԥсахын, даҽазнык абылра ҟамларц азы. Аҩбатәи аихагылаҿы ибгаз адашьма аҭыԥаны ишыжәбо еиԥш, џьара-џьара аӷәышьҭа ҵоуп, егьирахь еихала ишәаҳауп. Аха урҭ арҿыцрақәа акагьы иахәом, аҩны ахаҭа ажәазар. Уи иахьынӡаҳалшо аԥенџьырқәа рзааԥсахуеит, ашәқәа рзааԥсахуеит, амардуан излахало рзааԥсахуеит. Иахьа уаҩ ибзианы ааӡара ҳаҿуп, аха иахьыԥсахтәу абыржәы абар абри иаҳбаз аҩыза аположение ахьыҟоу, ара рызегьы ԥсахтәуп, аҭӡамц инаркны зегьы ԥсахтәуп. Ари аҩыза алшара цәгьоуп, аԥарагьы рацәаны иаҭахуп. Ари нас аиҳабыра рҟынтәи акы цхыраарак рмоуазар, сара домоуправление ахьӡала ари аҩыза ацхыраара сызрыҭаӡом. Вот здесь обвалилось. Всё, смотрите, вот, всё. А, пожалуйста, смотрите. Ахәыҷы дымкаҳаи? Насыԥк сыман. Маргарита Агрԥҳа быжьҩык амаҭацәа лымоуп. Урҭ аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы амшын ахь иҟан. Ахәыҷқәа рҭаацәеи лареи аамҭала ргәыла ирылҭаз абарҭ аҩуадақәа рҿы еицынхоит. Дара иртәыз ауадақәа рыбгара уиаҟара хьаас иҟалҵом. Ахәыҷы иԥсы нхеит, уи ауп ихадоу, лҳәоит лара. Ари аҩнаҿы иҟам еиҳараҩык ҳзышьцылахьоу еиҿкаау акрыфарҭеи аҽыкәабарҭеи. Ҽыкәабарҭас ирымоу ауада уажәы-уажәы ишеихабгара иҟоуп. Ари аҩнаҿы иааидкыланы актәи аҩбатәи аихагылақәа рҿы ф-ҭаацәарак раҟара еицынхоит. Ақәа леицыԥхьаӡа ԥхынроума, ӡынроума аӡы рыҵалоит, аӡынра ауадақәа ԥхаӡом. Маргарита Агрԥҳаи лгәылацәеи изныкымкәа Аҟәа анхарҭатә усҳәарҭахь инеихьеит, кырынтә арзаҳалқәагьы рыҩхьеит. Рҭагылазаашьа шыуадаҩу еиҭарҳәахьеит, аха уажәраанӡагьы ари азҵаара ахаҵгылара амаиуц. Президент иахьгьы ҳаиҩит, хабалак иҳаиҩит. Иамаӡам ацхыраара злаҟарҵаша. Аусҳәарҭа хадаҿы ажәытә ҩнқәа рҭагылазаашьа иахылаԥшуеит, иҷыдоу асиа еиҭаҭаргалоит. Иҳәатәуп урҭ аусурақәа Аџьынџьтәылатә еибашьра алагаанӡагьы ишхацыркыз. Уадаҩрас иҟалаз арҭ аргыларақәа рырбгара иалагаргьы, уаҟа инхо рзы анхарҭа ҭыԥ ҿыцқәа ахьыҟам ауп. Адомоуправлениақәа рызегьы адҵа раҳҭеит асиа ҳзаарышьҭырц. Убра иаарышьҭыз аҿы иагыз збеит, нас иахәҭамкәа иҟарҵазгьы. Убри еиҭах игәаҭаны ҿыц ихарҭәааны, нас иҳадҳкылароуп распоряжениела признать их ветхими. Аҩбатәи анхарҭатә усбарҭа иаҵанакуеит ҳаҳҭнықалақь агәаны иҟоу аҩнқәа зегьы, иааидкыланы иуҳәозар, иажәхьоу аҩнқәа рхыԥхьаӡара 200 рҟынӡа инаӡоит. Ари ижәбо ҩеихагылакны иҟоу аҩны Воронова имҩаду аҿы игылоуп. Азеиԥш нхарҭа ргылоижьҭеи 80 шықәса ҵуеит. Агәылацәа рацәан анкьа, уажәшьҭа зынӡа ҳмаҷхеит, лҳәоит аҭыԥантәи анхаҩы. Ақәыршҩы леицыԥхьаӡа актәи аихагыла ауадақәа рҿы аӡы рыҵалоит. Ҳзышьцылахьоу акоуп, лҳәоит Валентина Николаи-иԥҳа. Иџьоушьаша, ӡәырҩы реиԥш анхарҭатә усбарҭахь лассы-лассы инеиуа лакәым, лнапы лҟьоит, акагьы сақәгәыӷуам ҳәа. Сверху видно, провалится, значит, провалится. А чтобы, ну, куда я пойду жаловаться, что вот я щас живу в сырости, там что-то я нуждаюсь, что-то там. Ну, кому? Нормально. Нормально, всё нормально. Знымзар-зны зҭагылазаашьа уашәшәыроу аҩнқәа рықәгара иалагар, абри амардуан иаламкьысыр бзиан, лҳәоит лара. Аратәи анхацәа уи абжак шыбгахьоугьы бзиа ибаны иахәаԥшуеит, иԥшӡоуп рҳәоит. Аҩбатәи аихагылаҿы ахәыҷқәа змоу ҭаацәарак шынхо ҩашьом, аҩнԥҳәыс ацқьара дшацклаԥшуа убартәы иҟоуп. Аҽыкәабарҭагьы уи аҭаацәара рхарџьала идыргылазоуп. Аиашаз, иуадаҩуп ҭынч аамҭазы, уԥсҭазааразы ишәарҭоу аҭагылазаашьа ианҭагылоу аԥшӡареи ацқьареи аманшәалареи рызхәыцра. Еиқәаҳамԥхьаӡаз арҭ аҩнқәа рыграқәа даара ирацәоуп. Иҳәатәума, 100 шықәса, 60 шықәса зхыҵуа, аиха иамҿы мацарала иргылаз аҩнқәа зеиԥшроу. Урҭ рынхацәа анхарҭа аусҳәарҭа рыцырхырааны ана-ара идырҿыцлоит, аҭӡамцқәа дырӷәӷәоит, аха ианбанӡа ас? Арҭ аҩнқәа ргәарақәа рынҭаҵ иаҳԥылоит еиҿкаау адәқәа, хыԥхьаӡара рацәала адәқьанқәа, акрыфарҭақәа уҳәа. Амҩадуи амшын аԥшаҳәа азааигәареи уҳәа акырџьара аргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Уи угәы иамыхәар залшом, жәаҳәарада, ахыбрақәа роуп еиҳарак ҳақалақь ахаҿра еиҿызкаауа. Абас ауп ишыҟоу ҳаиҳараҩык ҳзы идырым Аҟәа ахаҿра. Џьара гәышьҭыхгоуп, џьара рыцҳароуп, шәарҭароуп. Ацхыраара зҭаху изы аамҭак азыԥҵәазар акәхап, имгәыӷкәа иԥсхьада рҳәоит. Асида Малиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, ҷыдала алкаақәа рзы. Абас еиԥш ижәытәӡатәиу аҩнқәеи аханқәеи рыхәҭак акультура-ҭоурыхтә ҭынхақәа рахь иаҵанакуеит ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Уи анаҳҳәа, ижәытәӡатәиу ақалақь Аҟәа беиоуп хыԥхьаӡара рацәала архитектуратә ргыларақәа рыла. Дара рыхьчара ақалақь азы кыр зҵазкуа усуп. Уи апрезидент иқәҵарала хаҭала ирыдуп ақалақьқәеи акультура министрреи, убарҭ рыҩныҵҟа иҟаҵоуп, акультура министраҿы иҟоуп аҟәша, убри иахылаԥшуа, ақалақьқәа рҿы аштат аартуп, дыҟоуп ауаҩы убри иахылаԥшуа, ԥырха рмоурц игылоу, иҳамоу, иаҳзынхаз акультуратә ханқәа, архитектуратә хәы змоу аханқәа реиқәырхара, убри ақәҵара инадкыланы ҳара аӡәы акы иргылоума, акы иԥсахуама, ҳара архитектуратә проект аниоуа, убри ҳахәаԥшуеит, еилеимгарц игылоу архитектуратә сахьа, убри дақәныҟәаны иҟаиҵарц. Уи иашоуп, иара иаҭахыҵәҟьоу рызегьы рырҿиара аҭахуп, иҟоуп аханқәа дара иҩноу, хазы ииаганы, иаҳҳәап, Чачба, Аԥснытәи аҵыхәтәантәи аҳ иамаз иҩны ыҟоуп, уи иашьа иҩны ыҟоуп, аха урҭгьы ауаа рыҩноуп, иҩныганы дара рҭагылазаашьа цқьа иҽеим, иазԥшаатәуп, излаҟаҳҵаша аԥара, аха макьана урҭқәа ҳамч рықәхом, егьыс иахьынӡаҳалшо, иара дара иҳамоу еиқәҳархароуп, џьара лшарак ҳауаанӡа. Ари хадоуп еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Рықалақь гәакьа ахаҿра ахатә ҭоурых аныԥшуазароуп. Убри аан рылаԥш аргәырӷьо иҟазароуп. Ҵоуп, ирацәоуп аҿиара еиҵазырхо ауадаҩрақәа, аха узыргәырӷьаша ашьаҿақәагьы ҟаҵоуп. Аҟәа ахада иажәақәа рыла, ақалақь ахәыҷқәа рзы есааира аманшәаларақәа раԥҵара иаҿуп. Даара иахьа иҟоуп 30 инареиҳаны ахәыҷы хәмаррҭыԥқәа, аха есымша ақалақь уаа ҳаҳәоит иҵегь иацҳҵарц, есышықәса хәба-фба ацҳҵалароуп. Сынтәагьы убас ишьҭыхны иҳамоуп хәба-фба ҭыԥ ацҳҵарц, иҿыцны иҟаҳҵарц. Уи адагьы гәашәҭеит, аԥшаҳәаҿы ҭыԥк абаҩрҵәыра азыҳәан иҟаҳҵан, ауаа ирзымхо убас иаҳбеит аҭыԥ. Иара ақалақьтә собраниагьы аҳәара ҟарҵеит даҽа ҭыԥкгьы азыҳаԥшаарц убри аҩыза. Убригьы аус адулара ҳаҿуп, иаарласны убригьы иҟаҳҵоит аҭыԥ. Уи зегь раԥхьа иадҳәалоуп агәабзиара ахьчара. Ашколқәа хабалак рҿы афельдшертә кабинетқәа аҟаҵара ҳаҿуп. Гәыԥҩык рҿы иҟаҳҵахьеит, уи ашьҭахь аспортзалқәа, уажәы ахәбатәи, 10-тәи ашколқәа рҿы ҳрылгахьеит аспортзалқәа ҟаҵаны. Иҟоуп акабинетқәа ахьыҟаҵам, иаҳҳәап, иара 10-тәи ашкол аҿы афизкабинети ахимкабинети хазы иҟаҳҵоит, актовый зал хазы иҟаҳҵоит. Нас урҭ ҳанрылгалак ҳалагоит, афбатәи ашкол ахь ҳаиасуеит, уаагьы аспортзал, уажәы аԥенџьырқәа ҳаԥсахит, аха иара ҿыц уажәы ахәбатәи, 10-тәи аҿы ишаҳҵаз еиԥш, ирҿыцны иҟаҳҵоит зегьы, иахәҭоу зегьы. Зегьы агәабзиарахьчара апрограмма ҟаҳҵеит, уа иҟоуп аицлабрақәа, ашколқәа рыбжьара, ашкол аҩныҵҟа иалагалоуп еиуеиԥшым аспорт хкқәа. Уи адагьы иара аҵара азыҳәан ибзиоуп ҳәа ашколқәа рҿы иалаҳгалеит ашахмат клубқәа. Сара саҟәатәуп, иамоузеи ҵакыс ари ажәа еицааира? Аҟәа зхәыҷреи зқәыԥшреи зхызгаз, иахьа уажәраанӡа ара инхо ахада Адгәыр Ҳаразиа ҳаиҿцәажәара ахыркәшамҭаз ари азҵаара аҭак ҟаиҵеит. Абри са саҟәатәуп ҳәа анырҳәалак, убри иаанагоз рацәан: аиҩызара, аиқәлара, ҳара-ҳара ҳаизыҟазаашьа, абри зегьы убра иҭагӡаны акәын ауаҩы ишиҳәоз, игәы шьҭыхны дахьыҟазаалак, Москва дыҟоума, ҽаџьара дыҟоума, са саҟәатәуп аниҳәалак, убри зегьы еиднакылон. Сара даараӡа исҭахын убри аус адаҳуларц, еиҭах иааирц убри аамҭа, ауаҩы игәы шьҭыхны, сара саҟәатәуп иҳәаратәы. Ҳазегьы бзиа ҳаибабоуп, пату еиқәаҳҵо, гәамк ҳмыжьуа, џьара акы анаҳбалак ишьҭаҳхуа, аҳәынҭқаррагьы ҳаирласны ишьақәгылоит, ашәахтәқәагьы еиӷьхоит, зегь рыла иаҳа ҳабзиахоит, заҟа ҳара-ҳара ҳаизыҟазаашьа еиӷьхо. Аиҵашьыцра ааныжьны, абзиара ҳхы азаҳкыр, Анцәагьы ҳаигәаԥхоит, ҳԥеиԥшгьы бзиахоит. Уи ауп ҳарҭ ҳазегьы ҳзықәгәыӷуа. Ишәҭлааит, икакаҷлааит ҳа ҳҭнықалақь еиԥш ҳтәыла зегь. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымҽыша. Абзиараз.